Yo, langgis kay kag tingog yo ay nasuko yun si mama ay gipaanhi ko niya kay ang bata di katog nagalindas sayo ay o mag-practice ko nung kayo adto sa bukid kay way silingan diri daghang silingan yo ay ang bata yo ay di jud katog nagalindas say gisapot yun si mama yo ay gipaanhi jud kun sa imuha. Ayaw sa kung sig practice yo dugay pa man kun ang fistas taga sayo. Oh, sabta lang sa kuyo ha ngari sa kuyo ay salamat kay sa pagsabot.